Ngasopamlaga nimsorhai, thāda pamakha sāshilāk kaji Paul ina Khristawui khanim kala khangakhui eina nathumli kapona. Kakhane Corinthnao kapi kasang 10, tuichā 1. Rimeikapta aja rikhamataiya paobing. Unshimwuina maram sāda Manipur sorkarna khanithang public holidays chishat haira, ngashar khavai advisory shokhaira. Citizenship Amendment Rules 2024 wui azingli West Bengal, Haryana kala Uttarakhand state na citizenship certificate miphok haira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Unshimwuina sākazina maram sāda Manipur sorkarna aya eina aja public holidays ngavao haira. Shuti hi government office saikora, sorkarwui azingli khalei public sector undertakings, corporation, autonomous bodies kala society saikorawui vangna. Negotiable Instrument Act 1881 wui azingli state li kasho bank, financial institution kala LIC office saikorala khanithang hi shungra jira. Shuti sākhami hi worshimbingwui vangla achāwan thang ngateida order shokhaira. Concerned department na shokmi kahai athishurda state wui worshim saikora aja eina tangda makāpaimara. Entrance test la shuti hili masāpaimara. Kha rescue eina relief operation kala essential service li kazang department bing, kaja Home, Police, District Administration, Relief and Disaster Management, Power, Health and Family Welfare, PHED, Water Resource, PWD, GAD, CAF and PD, MI, Forest kala LDA hibing hiva ot sāmapamra. Department kateiwui ot kasānaobingla emergencies wui vang phone li available sāphalungra kaji hānga. Cyclone Remal wui eina rākashok unshimwui alung hili ngashar khavai state sorkarna public advisory shokhaira. Zingshat hina Imphal West, Imphal East, Kangpokpi, Senapati kala Bishnupur district li tara phongda lei. Khwairamband Ima Keithel Market pamzangda shim thingthing sāzira. Angom Hira Singh, Deputy Secretary GAD na chishat khamili kahāng, state na rescue and relief operation sāda khalei hiwui ot ngarut sāpammi khavai hitharan yaruina kashap eina tangda kayāng mashok khara mazat khavai hānga. Tara kaphongli zangda khalei shimbingna helpline numbers ichichāwui Deputy Commissioners na mikahaili ngakao khavai hāngda lei. Chimang maningla emergency wui vang centralized helpline number 09233522822, 09485280461, 03852440028, 06909525816 kala 03852912006 hibing hili sāpaira. Citizenship Amendment Rules 2024 wui azingli West Bengal State na citizenship certificate khami haophok haira. CAA wui azingli citizenship kapo application set kharewui certificate Empower Committee West Bengal na aya mishokphok haira. Chithākhamei eina Haryana kala Uttarakhand State wui Empower Committees nala citizenship applicant kharebingwui grant sāmira. Delhi wuila chithāda application misang kharebingwui citizenship certificate Union Home Secretary na achāhon tarik 25 thang mishoka. Ithumna phaningungpai, Citizenship Amendment Rules 2024 hi sorkarna Mayo tarik 11 thang notify sākahaina. Rules china application form wui maram District Level Committee, DLC li yangsangki kajina. Application process kazat eina scrutiny kala State Level Empower Committee, EC na grant sāmiki kaji maram ngararik hāngmi. Application process saikora online portal li sāi. Ainwui athishurda application chi Pakistan, Bangladesh kala Afghanistan wui eina India li rākazang Hindu, Sikh, Jain, Buddhist kala Parsi kala citizenship Christian communities bingna thāsangkapaina. Hāngda khalei hi religious persecution wui eina yamshokta India li 2014 kumbei eina tangdawui alungli rāzang haira kasābingwui vangna. Manipur Unshimuili European Union, EU na lupā ngachonmiya kaji pao chi mamashungmana da Manipur sorkarna tharkhame shokhaira. Aya pao samkaphangli EU na Manipurli 2,50,000 euros kaja lupā 2.25 crore ngachonmiya kaji phomihaira sai. Kha chi mamashungmana, Unshimuina sākazā hili ngachonmi khavai Manipur sorkarna National Disaster Response Fund eina State Disaster Response Fund singda khaleina ji. Relief work saikora concerned Deputy Commissioner, Security Force eina public volunteers bing zangda sāda lei. Relief ot hili NGOs la civil society organization li ot ngarut chi singkahai maleimana da sorkarna hānga. Relief ot ngarutwui vang state government na lupā crore 30 sanction sāhaira ji. Lupā chi Deputy Commissioners bingwui eina shokmaronra da hānga. Shanao Sanna kasho Imphal wui hakmeithui kaji leinganong Ima Market li Unshimuina zakshilāk eina sāzada ngachon khami ngakaohaira. Leinganong chi tara phongda lupā crore crore manwui ot shimānhaira kaji hāngda ava ngarā china ningkachot phongshoka. Athumna shimān kahaiwui compensation lukmai salup naboir. Leinganong chili haikasā lupā lakh 12 manwui khai shimānhaira da khai khayornao akhana hānga. Generators zangda athumwui kankhana ot yur ngatateida shimānhaira kaji hāngda, tara kaphong hina leikasābingwui tarkhanar eina ngasoda local economy li sāthiya kaji vendor bing china phongshoka. Ima Market hi yaruiwui economy li khamataiya khumren ringasaiya kaji preinao akhana hāngsanga. Pheikar thakta makhuimiakha leinganongwui kashok kazangli zakshilāk eina sāthihaora kaji hāngda sorkarna thakta khangachon mikhavai vendor bing china poda lei. Thongyang Siban Zingrot wui eina Manipur li mi kathum thihaira. Imphal Tampak vak tara kaphongna mi thingthing sāthihaira. Yaothang Senapati District li zingkum 34 mayarnao akha Thonglang Road ngalei khaminli thihaowa. Chili mi katei kathum sāthiya. District chili zingkum 80 langkahai kasarva akha Senapati kong kaikashokli khuithuihailaga awui kathingun Korang village li samphanga ji. Imphal shong Sagolbandli kapamnao zingkum 66 Laishram Sanatombili electric pole wui mei kashok eina kasuitāhaowa ji. Aya ngathor zingkum 61 Januka Mishna kaho Kangnatombi Kangpokpi District wui mi Sekmai kongna khaikathuili thihaowa da hānga. Imphal West District wui apam 83 kadali tara kaphong report sāi. Khuman Lampak, Nagaram, Sagolband, Uripok, Keishamthong kala Paona zangda Nambol kong kaikashokna zakshilāk eina sāthihaira. Imphal East District shongla Imphal kongwui eina Keirang, Khabam kala Leiriyemba Leikai pamli marlāk eina phonghaira. Heingang eina Khurai Assembly Constituencies vakla zakshilāk eina sāthihaira da official na hānga. Rescue operation thānkhavai National Disaster Response Force, NDRF wui team Imphal li Special Air Force flight eina Yaothang ngayā pung 10 shikali ungzanga da officials pao shoka. Chief Minister N Biren Singh nala Unshimuiwui pao kapishokta kong kaikashokna apam ngatateidali tara phongda yarui kala shikeili sāthihaira ji. Authorities bing, government officials, security kala NDRF personnel eina local volunteers bingna khangachon ot sakchangda sāngarokda lei. Sāthikahaibingli phākhamei pamli khuivā mamanda lei da CM na kapishoka. Lok Sabha election akup lamrāuda result mashokranglala Congress kazang opposition bloc na ningkahak phongshokhaira. INDIA bloc na decisive mandate samphangra kaji hāngda athumwui ngachaili Prime Ministerial kakapang pung 48 alungli tuitak khuishapra jidalei. Congress kathāna Jairam Ramesh na hāngda alliance wui ngachaili seat chungmeithuida samkaphang party china kathāna sākhavai natural climate ngasāra. Phase shini Lok Sabha polls wui khanaowa campaign zimiksho thang Jairam Ramesh na PTI li khararchan kasā samphanga. Chili Congress General Secretary na ningkahak phongshokta Indian National Development Inclusive Alliance, INDIA na majority ngasākhavai kankhana seat li mataimeida khayui samphangra jihaira. Lower House li majority ngasākhavai INDIA bloc na 272 mark kashung phalungki kajina. Ramesh na kahāng INDIA bloc parties bingna yaruiwui khamayā samphangda khayui tharan NDA parties kaikhala coalition li rāzanglaga, rāzanglapai kala alliance chili athumli zangsakra mazangngasakmara kaji Congress High Command na tuitak khuira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Unshimwuina maram sāda Manipur sorkarna khanithang public holidays chishat haira, ngashar khavai advisory shokhaira. Citizenship Amendment Rules 2024 wui azingli West Bengal, Haryana kala Uttarakhand state na citizenship certificate miphok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserra.